arkadaşlar, ben Geliştirmenin kurucusu Yusuf Zengin, sizlerle birlikte bugün Subnautica oynuyoruz. Evet, mobil oyun gibi güzel oyunları oynayacaktım. Tabii mouse oynuyorum, klavyesini yapamadım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 3 dakika 5 dakikalık videolar gelecek böyle şeylerde. Bazı oyunlarda ise yani 5 dakika değildi, 10 dakika falan gelebilir. Bu şu anlık böyle. Şu an yani 1 dakika bile olmadı daha. Evet, bence güzel bir sistem kurduk. Geliştirmenin en iyi sistemlerinden biri olması lazım. Evet, atlamadı ya, salak ya. Kaykaya binelim artık. Çok severdim bu kaykayı. Şu an hem de tanışma merasimi videosu yükleniyor. Birazdan Facebook'tan da yayınlayacağım şeyleri, yani sayfamızın kuruldu olduğunu. Şimdiden 3 aboneye ulaştık. Tebrik ediyorum. Birinci günümüz, daha birinci günümüzden böyle şeyler olması bence çok iyi şeyler. Demek ki istikrarlı olacağım. Çok iyi olacağım ve dünyanın en iyisi olacak. Aha, öldük gittik ya. Oyun sesini kısma yok mu ya? Bir kıssak oyun sesini bir yerden. Heh. Evet, oyun sesini kısmadık, kapattık. Hem de benim sesim daha kolay duyarsınız. Şerefsiz bu köpek var ya, çok yakın gidiyor ya. Ben biraz şey alayım ya, bundan alayım. O alamıyor muyuz? Para bitti. Bir tane alabildik, bana bitti. Evet arkadaşlar, düşündüğünüz şeyler tabii ki her şey yapılacak. İstediğiniz oyunu alta yazıp ben de onu oynayacağım. Bu aralar GTA 4 ve GTA 5 oynayamam. GTA 3 oynayacağım. Elimde hazır duruyor. Sonra GTA Vice City oynamam ama GTA San Andreas oynayacağım. Ben GTA Vice City'yi o kadar da çok sevmedim ya. Sevmiyorum o kadar da çok GTA Vice City ama GTA San Andreas, GTA 3'ü severim. Evet, evet. Evet, biraz mouse oynamak da zor ya. Ben daha da uzay gemisi kadar küçük olsam. Evet, şarkıyı da ben öderim. YouTube izin verseydi arkaya şarkı koysam diye düşünüyorum de. YouTube. Sponsorluklar için Cemal.com'u söyleyeyim bir daha. Sponsor olmak isteyen. Gördünüz mü ne yaptım ya? 100 aboneye ulaşınca zaten ben çok seveceğim bu kanalı. 100 abone. Hedef ilk önce 100 abone. Yarıştırmen demek yani ne demek söyleyeyim. Karakter adam. Peki niye bu adı tercih ettim? Gitme lütfen. Lütfen. Wait dedi. Güzel. Ya güzel demeseydik keşke. Evet arkadaşlar, 4 dakika olmuş. O zaman son elimizde oynayıp videomuzu bitirelim. Evet, bittim. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.